Ib tsoom phooj ywg na, nej soj qab taug lw saib na, ntawm no peb yuav los sib xeem noj mij na. Ntawm no tab tom hlab mij rau peb yuav sib xeem noj na. Leej twg tau thib ib no ces lawv ib daim npav xov tooj na. Ces ib daim npav xov tooj no, npav xov tooj no. Peb sib xeem leej twg tau thib ib na, nej soj qab saib na. Tab tom hlab mij, hlab tau ces peb coj mus sib xeem na. Tab tom hlab, peb ob tug neeg sib xeem. Peb yuav xeem noj mij xwb no, tsis muaj dab tsi ua ces nyob txaus ces xeem noj mij lauj, xeem noj di doj lauj tej no na. Mij los na, los na, nkag mus nram no ntag na, soj qab taug lw saib na. Muaj xws li nim no peb leeg na, yuav los sib xeem sib kheej, nej soj qab taug lw saib na. Peb tug, ib tug tsis hais tau mas muaj. Saib na, peb yuav sib xeem na. Ntawm no kuv yog Dev Tsoob Tub, Dev Tsoob Tub, lub zos Him Nuj na, kuv xeem ob tug Hmoob Phaj Npuaj no. Ho tus yog Nub Dab koj ne, qhia npe thiab qhia xeem soj. Kuv yog Hmoob Nkws, kuv xeem Xeem Nkog, lub npe hu ua Ntswg. Yuav los sib xeem tau nyiaj, tau daim npav xov tooj no. Ho yawg tom ntug no ne? Kuv ces yog neeb tij laug xwb. Los li ntawd. Ces yuav seem noj ntsej muag Him Nyuj ntawd. Ntawd los. Tsis hais tau kas mab kas. Xws li peb qhov chaw sib xeem no, xeem tsis pub ua txeej thiab tsis pub mij txeej na. Yog tias leej twg ua txeej ces peb thov mam ib qho ntxiv. Koj qhov la vas no lawv saib tias yog dab tsi thiab qhov lawv sib xeem. Yog tias nej pab no yog tias tus twg yeej ces tau qhov la vas no na, xws li daim npav xov tooj ub 10 phav. Npaj na, suav ib ob peb tau kas mab kas. Npaj. Au lawm. Txhob luag, txhob luag, txhob luag, noj luag, txhob luag. Ib vam tsis luag yus tau ntws. Yog no phoob npam npuaj tsis yeej Hmoob qos lawm. Me txhob luag ho, tsij xyuas. Txhob luag, koj luag lawm koj tsis yeej. Yog Hmoob Hem Nkub no heev xwb. Hmoob Hem Nkub yuav yeej. Hmoob Hem Nkub yuav yeej. Ua ib vaj suav luaj xwb. Hmoob Hem Nkub yuav yeej. Ces ceev mas Hmoob Npam Npuaj poob npe yawg. Tsuag tsuag na, tsuag tsuag kev li xwb. Tsuag tsuag na, tsuag tsuag, tsuag tsuag. Tsuag lawm, tsuag lawm. Yog. Tsuag lawm, tsuag koj tais lawm. Neeb tsuag neeb. Tsuag tsuag. Tus yeej kiag los haus tais dej ces yeej na. Tsuag lawm. Mej npaj koj hauv qhuam yuav muab rau lawm tsam no Hmoob Hem Nkub yuav yeej sub na. Maj tseem tshuav tais dej thiab nws haus tsis tau na. Neeb tsuag neeb tsuag tsuag, tseem muaj pes xees yeej. Hmoob Hem Nkub yeej lawm lauj. Haus dej, haus dej kom tas rau ob tseem muaj xiv los txeeb tau kho dej thiab ho. Xws li tus yeej ces yog Hmoob Hem Nkub yeej. Muab daim npav hav tooj rau. Tsa tes kiag, muab kiag daim npav hav tooj rau. Yog hmo no ces tau nrog tus hlub tham lauj. No na peb kev sib xeem tso tseg no tag kis lwm hnub lwm hmo peb mam rov qab sib xeem dua na. Nkub los ntuav no, Hmoob Hem Nkub ntuav xuab xwb.